Masih ada. Bismillahirrahmanirrahim. Kok mukaku jadi glowing ya guys? Glowing, aku kan cantik. Masa aku juga. Cepet minum obatnya. Minum. Awas jatuh. Tanpa lama-lama yuk kita minum obatnya yang kayak teh manis. Cepet atuh, Dek. Ya. Kita minum dikit biar sampai habis. Hampir tadi mau muntah. Takut telan lagi. Wih, dikit lagi. Enggak lama sebanyak. Saya minum teh manis dulu. Kita harus jaga kesehatan dengan teh manis Ar-Rahman dengan Cepet jangan itu terlalu lama itu. Kayak minum tamin gitu. Mengendar. Minum dulu ya guys. Aku ngeliat ini. Oh, ini dua-duanya udah dipegang gitu aja. Aku finish. Nah, minumnya dikit. Minum obat terus, Udah banyak kan? Aku belum minum dulu air.